ومعاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا، فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀан хастам бу, салават-салам хуьлда элчанна а, цуьнан цӀийнан охӀлунна а, цуьнан асхьабашна а цул тӀаьхьа. Сихо е, веза-сийлахь волу АллахӀан дукха езаш йолу Ӏамал я. Атта Ӏамал хила тарло иза. Делахь дукхах болу нах гӀопал бу цунах. Хьайна гонах болчарна юккъахь лаха. Нагахь хьуна карахь дог доьхна, сингаттаме, гӀайгӀане, халча хӀоьттина, дог диллина, гӀаддайнарг, цунна тӀе а гӀой, цуьнан дагна хазахетийта. Цо дог диллинчул тӀаьхьа дикане сатийсийта цуьнга, и гӀайгӀане, сингаттаме валахь, самукъадаккха цуьнан. Ахь иза дахь, АллахӀан уггар дукха езаш Ӏамал ю хьуна иза. Сахьихьул-ЖамиӀ чохь деана хьадис: АллахӀан уггаре дукха езаш йолу Ӏамал ахь хьайн бусулба вешина хазахетийтар ю. ЦӀацкъа цхьа кӀеззиг дешнаш аьлча тоьаш хила мега, цунна юххе охьа а хаий, цуьнан гӀайгӀа дӀайоккхуш, АллахӀа ялсамани чохь бусулбачу нахана кечдина ниӀматаш дагадахкийта цунна. АллахӀа шен лайш зуьйш хилар хьикмат билгалде цунна. ЦӀацкъа кхечеран дийцарш дийца цунна, тӀаккха шен бала байхетар бу цунна. Цунна самукъадоккхуш, дикане сатуьйсуьйтуш, хазахоьтуьйтуш, АллахӀан кхелах тешар совдоккхуш, дешнаш ала цуьнга. Цунна дийца, АллахӀа муха зийна пайхамарш а, царна тӀаьхьабаьхкинарш а, царал тӀаьхьабаьхкина дика нах а. Цунна билгалде адам зер АллахӀан суннат хилар, АллахӀан шен лай дукха везча, цо и зуьйш хилар. Сингаттамаш дӀадовларх лаьцна цхьадолу дийцарш дийца цунна, мел дукха нах бу, сингаттамо баланаш охьатаӀийна, юха цӀеххьанчу оцу баланашха хьалхабевлла. ХӀокху аятан маьӀна дагадаийта цунна: баккъалла халонца аьтто бу, баккъалла халонца аьтто бу. Цул тӀаьхьа цунна самукъадалахь кхаъ бу хьуна, ахь йинарг АллахӀан уггаре дукха езаш Ӏамал ю хьуна. Нахана юккъахь хьуна карор ву шен коьртах куьг хьакха лууш верг, я ша маравала лууш верг, цуьнан даг чуьра гӀайгӀа, сингаттам дӀабоккхуш. Цхьаверг, ахь шега ладоьгӀча тоьаш хуьлу. ЛадогӀа цуьнга. Ахь ала: хьадийца, сан ваша, хьайн даг чохь дерг. Гучубаккха хьайн кийрахь болу бала, хӀунда аьлча гӀайгӀане а волуш, ойланашкахь иза ша висча, и сингаттам а, гӀайгӀа а сов болу цуьнан. Цундела дог цӀена, тешаме, хьехар деш накъост оьшу цунна, шен даг чохь дерг дийца. ЛадогӀа цуьнга, ахь ала: дийца, хӀун ду хьоьгахь, сан ваша? Цул тӀаьхьа АллахӀ дагаваийта цунна, элчан, Ӏалайхиссалам, хьадисаш дийца: хӀара хьадис кхачаме ду хьуна, бусулба стаге кӀадвалар а, хало, цамгар а, гӀайгӀа, сингаттам кхочур ма бац, ур-атталла цунна Ӏотталуш долу къохцалг а, АллахӀа цаьрца цуьнан къинош дӀадохуш бен. Цхьаболчу нехан дегнашна хазахета, ахь кӀеззиг ахча делча, я ахь совгӀат делча, я муьлхха дика болх шена бича, я юург елча, я цунна, я цуьнан берашна тӀеюхург елча. Сингаттам дӀабала кӀеззиг хӀума тоьа цунна. Бусулба стеган дуьненан гӀайгӀанашха гӀайгӀа дӀаяьккхинарг милла валахь а, АллахӀа и бахьана долуш къематдийнан гӀайгӀанашха гӀайгӀа дӀайоккхур ю цуьнан. Хьуна хӀун хаьа, ахь хьайн бусулба вешин даг чу хазахетар тосуш йина йолу Ӏамал бахьана долуш, сийлахь везачу АллахӀа диканаш а мел лур бу хьуна, къематдийнан гӀайгӀанашха хьалхавоккхур ву хьо. И ду-кх бакъдолу ирс. Ахь тахана динарг кхана карор ду хьуна. هل جزاء الإحسان، هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. ЦӀацкъа хьо урамехула дӀавоьдуш, я хьайн балха тӀехь, я юкъараллин цхьаьнакхетарехь цхьаболу баккхий нах го хьуна, я зудчунна кхин зуда го, я стагана жима къонах го, ша а ваьлла Ӏаш, хӀара дерриге дуьне шена тӀарал гатделча санна. Хьайна и вовзуш валахь, я хьайн цунна тӀе ваха аьтто балахь, тӀе гӀо цунна. Ахь ала: «ХӀай сан ваша, дийца суна, хӀун ду хьо гӀайгӀане винарг? Гучудаккхахьа хьайн даг чохь дерг. Тахана хьо ламаз деш гинера суна. Маьждиг чуьра ара ма велира хьо, юьхь тӀехь кхоьлина, гӀайгӀане волуш, хӀумма-м ца хилла. ХӀун ду хилларг? Цхьаьний цӀа вахийта вай шиъ, со хьан ваша ву хьуна. Хьуна оьшучу хӀуманна со кийча ву хьуна. Сан даьхни хьан даьхни ду хьуна. Сан хӀусам хьан хӀусам ю хьуна. Хьан къайле ас цхьаьнгге а юьйцур яц хьуна. Дийца суна. Теша соьх, хӀай сан хьоме ваша, хӀай сан лераме йиша. ВаллахӀи, вай хӀора дийнахь цхьана стеган сингаттам дӀабаьккхича, вай цуьнан гӀайгӀа дӀаайича, вай цуьнан самукъадаьккхича, хӀора дийнахь цхьаъ лаха а лохуш, хьуна хаийла, АллахӀан уггар дукха езаш йолу Ӏамал еш вехаш ву-кх хьо тӀаккха. Иза дехьа, баккъалла АллахӀ дика Ӏамал йинчун ял йойуш вац.